Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Boże, Tyś jasnością niebios, światło siejesz we wszechświecie, podtrzymujesz go w istnieniu i ojcowską chronisz ręką. Oto złoża gasi gwiazdy i czerwienią barwi niebo, a poranny wiatr przynosi rosę, która zwilża ziemię. Już pierzchają nocne cienie, razem z nimi mrok przemija. Słońce zaś, Chrystusa obraz, do powstania dzień przynagla. Tyś jest dniem i dni początkiem, światłem świata, jego źródłem. W Tobie jedność i potęga, Boże w Trójcy Wszechmogący. Zbawicielu, przyjmij pokłon i pokornych sług modlitwy, kiedy hołd składamy pieśnią Tobie, Ojcu i Duchowi. Amen. Pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Zmiłuj się nade mną, Boże, łaskawości swojej. W ogromie swej litości zgładź nieprawość moją. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Uznaję bowiem nieprawość moją, a grzech mój jest zawsze przede mną. Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co złe jest przed Tobą, abyś okazał się sprawiedliwy w swym wyroku i prawy w swoim sądzie. Oto urodziłem się obciążony winą i jako grzesznika poczęła mnie matka. A Ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie. Naucz mnie tajemnic mądrości. Pokrop mnie hizopem, a stanę się czysty. Obmyj mnie, a nad śnieg wybieleję. Spraw, abym usłyszał radość i wesele. Niech się radują kości, które skruszyłeś. Odwróć swe oblicze od moich grzechów i zmasz wszystkie moje przewinienia. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Przywróć mi radość Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym. Będę nieprawych nauczał dróg Twoich i wrócą do Ciebie grzesznicy. Uwolnij mnie, Boże, od kary za krew przelaną. Boże, mój Zbawco, niech sławi mój język sprawiedliwość Twoją. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia, choćbym dał, nie przyjmiesz. Boże, moją ofiarą jest duch skruszony. Pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Panie, okaż Syjonowi łaskę w Twej dobroci. Odbuduj mury Jeruzalem. Wtedy przyjmiesz prawe ofiary, dary i całopalenia. Wtedy składać będą cielce na Twoim ołtarzu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Gdy się gniewasz, Panie, wspomnij na swe miłosierdzie. Usłyszałem, Panie, Twoje orędzie, zobaczyłem, Panie, Twoje dzieło. Gdy czas nadejdzie, niech ono odżyje. Pozwól nam je poznać, gdy zbliży się pora. W gniewnym zapale wspomnij na swą litość. Bóg przychodzi z Temanu, święty z góry Paran. Jego majestat okrywa niebiosa, a Jego chwały pełna jest ziemia. Jego wspaniałość podobna do światła, z rąk Jego tryskają promienie, moc Jego
w nich jest ukryta. Wyszedłeś, aby lud swój ocalić i wybawić Twego pomazańca. Konie bezbożnika wdeptałeś w morze, w kipiącą topiel wód ogromnych. Usłyszałem i me serce struchlało, na ten głos moje wargi zadrżały, moje kości przeniknęła trwoga, zachwiały się moje kroki. Jednak w spokoju czekam na klęskę, która spotka lud naszych gnębicieli. Choć drzewo figowe nie rozwija pąków i winnice nie dają plonów, chociaż zawiodły zbiory oliwek, a pola nie przynoszą żywności, choć stada owiec znikają z owczarni i nie ma wołów w zagrodach. Ja się jednak rozraduję w Panu i rozweselę w Bogu, moim Zbawicielu. Pan, który jest moją siłą, uczyni me nogi jak nogi jelenia i na wyżyny mnie wyprowadzi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gdy się gniewasz, Panie, wspomnij na swe miłosierdzie. Chwal Jeruzalem Pana. Chwal Jeruzalem Pana, wysławiaj Twego Boga, Syjonie. Umacnia bowiem zawory bram Twoich i błogosławi synom Twoim w Tobie. Zapewnia pokój Twoim granicom i wyborną pszenicą Ciebie darzy. Zsyła na ziemię swoje polecenia, a szybko mknie Jego słowo. On pruszy śniegiem jak wełną i szron jak popiół rozsypuje. On grat rozrzuca jak okruchy chleba, od Jego mrozu ścinają się wody. Posyła słowo i lód topnieje, powieje wiatrem i rzeki płyną. Oznajmił swoje słowo Jakubowi, Izraelowi ustawy swe i wyroki. Nie uczynił tego dla innych narodów, nie oznajmił im swoich wyroków. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwal Jeruzalem Pana. Teraz w Chrystusie Jezusie wy, którzy niegdyś byliście daleko, staliście się bliscy przez krew Chrystusa. On bowiem jest naszym pokojem. On, który obie części ludzkości uczynił jednością, bo zburzył rozdzielający je mur, wrogość. W swym ciele pozbawił on mocy prawo przykazań, wyrażone w zarządzeniach, aby z dwóch rodzajów ludzi stworzyć w sobie jednego, nowego człowieka, wprowadzając pokój i w ten sposób jednych, jak i drugich, znów pojednać z Bogiem, w jednym ciele, przez krzyż, w sobie zadawszy śmierć wrogości. Chrystus oddał życie, aby rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Chrystus oddał życie, aby rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Stał się sprawcą zbawienia wiecznego dla wszystkich, którzy Go słuchają. Aby rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Chrystus oddał życie, aby rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Dzięki serdecznej litości naszego Boga nawiedziło nas z wysoka wschodzące słońce. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze,
na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dzięki serdecznej litości naszego Boga nawiedziło nas z wysoka wschodzące słońce. Uwielbiajmy Chrystusa, który przez Ducha Świętego samego siebie ofiarował Ojcu i własną krwią oczyścił nasze sumienia z martwych uczynków. Szczerym sercem módlmy się do Niego. Naucz nas, Panie, pełnić Twoją wolę. Otrzymaliśmy ten nowy dzień jako dar Twojej łaskawości. Udziel nam również pierwszych owoców nowego życia. Naucz nas, Panie, pełnić Twoją wolę. Ty wszystko stworzyłeś i swą opatrznością zachowujesz w istnieniu. Spraw, abyśmy dostrzegali Twoje ślady w stworzeniach. Naucz nas, Panie, pełnić Twoją wolę. Ty swoją krwią przypieczętowałeś nowe i wieczne przymierze. Daj, abyśmy przez posłuszeństwo Twoim nakazom dochowali wierności Twemu przymierzu. Naucz nas, Panie, pełnić Twoją wolę. Z Twojego boku przebitego na krzyżu wypłynęła krew i woda. Tym zbawiennym strumieniem obmyj nas z grzechów i rozlewaj radość w Kościele. Naucz nas, Panie, pełnić Twoją wolę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, rano składamy Tobie nasze uwielbienie. Spraw, abyśmy zjednoczeni ze świętymi mogli na wieki śpiewać Tobie pieśń chwały. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.